Karbiang long supi di Phupen kipaklang cheng KATNEWS Channel a Chapbang mate editor Pradip Tisso alang nila so pier thipen chiusi sangtet chuendam tanglo di phurong supi birla long kedo jutang jubat karbila marjana phan aning kedok inura pun kechok abang phu anparta di phurong supi pen aprangsi kipang cheng KATNEWS Channel a Chapbang Pradip Tisso alangli matijong ni phai pho adap por phai sir kebra minute plikep rapho malom la so pier thipen chiutikangsi sangtet chuendam tanglo Chapbang Tisso kai dutti kahut karbila marjana hin pinang anamu chibite kanglo la sola marjanang bong Mr. Ding A Rongbin Hemamihi Bukolapu Kaline Pilong Ria Parman Kanghon Rubin Su Hehui Henlo Lapenan Parta Soil Conservation Fishery Hehui Documentary Selam Tikanglo Karbila Meramea Longta Alang Li Sai Hem Chunbang Arpu Khilang Karbiang Long Wushu Martial Arts Kipaching Thuranata Amu Chipitekanglo Matijong ni phai pliajo pressure stroke men kilong lokajok di Phupen Dimapur an se kelang dam Japan kipon bomahut toware beng Chapbang Tisso arong chevoi juilo alang lila bang so pier thepen asupi bangke thom ausa asu na pen akorte jirpi jirpo phan chiutikangno Chapbang Tisso porpe arong ka chevoi aputha KATNEWS Channel hem to na pen phirangke klembang ki do anatum tame ningduk chipisi Chapbang Tisso ka jong chomme phangme mon sampen ke do ke thak nong Japan ar namar dom pilo News Desk report Karbing Long Live